студиясында әүҙем эшләп килгән Осҡон башҡорт халыҡ театр студияһының тыуған көнө. Бөгөн осҡонсоларға ниһайәт 5 йәш. Что такое день рождения? Это обыкновенное чудо. Какое странное название. Если чудо, оно ведь необыкновенное. А если обыкновенное, значит не чудо. А ведь это неверно. Не счесть чудес, которые стали уже нашим бытом. И одно из них – театр. На глазах у зрительного зала возникает чудо творчества. Осҡон күҙҙәрҙә, күңелдә һәм дә, әлбиттә, сәхнәлә. Осҡондан ялҡын тоҡана тиҙәр. Ҡасандыр, кемдеңдер күңелендә ҡабынған осҡон инде хәҙер сәхнәлә ялҡын булып балҡый. Осҡонсолар үҙ юлын 2012 йылда башлап китә. Әлбиттә, сәнғәт юлында бик күп һынауҙарҙы үтергә тура килә йәш артисттәргә. Тик беҙҙең егеттәр һәм ҡыҙҙар бергә дәррәү булып, йөрәктәрҙә ут ялҡын ҡабыҙып, барыһын да йырып сыға. Һәм ниһайәт, бөгөн улар һеҙ яратып өлгөргән артисттәр. В этот радостный вечер для официального открытия нашего творческого вечера слово предоставляется начальнику управления по воспитательной работе Башкирского государственного университета Муратовой Венере Нажимовне и заместителю начальнику управления Айгуль Айдаровне Габитовой. Венера Нажимовна, Айгуль Айдаровна, просим вас на сцену. Очень дорогие студенты и все остальные любимые преподаватели. Сегодня очень важный день для нас, и поэтому я уполномочена от имени ректора Николая Леонидовича Морозкина, от имени руководства нашего университета, сказать слова благодарности, слова признания нашему театру студии «Оскон». Я хочу только сказать, что коллективов много, но наличие театров в вузах – это особое явление. Потому что создать театр, сохранить его преемственность, в то время как студенты учатся всего лишь 5 лет, а сейчас они учатся вообще 4 года, это практически невозможно. Каким образом удается нашему руководителю Москона это делать, я это не понимаю. Я пытаюсь это понять, но я не в состоянии понять. Мне кажется, через какое-то время все должно рассыпаться, потому что как только получается определенный результат, все понимают, что результат достигнут, но только что за это? Энки в бальной рейтинговой системе, отсутствие зачета или экзамена. К сожалению, занятия театром на сегодняшний день в вузах – это не только наша проблема, это проблема везде. Отсутствие, кстати, расходов на костюмы, отсутствие залов, отсутствие какой-либо поддержки. Это делает невозможным существование их. И вот я хочу сказать, что у нас есть Оскон, у нас есть гордость, и Оскон существует вопреки всему этому. Существует, побеждает. Когда вот делали буклет, я к своему стыду первый раз сама узнала о достижениях Оскона. Причем я не только узнала, я с ними очень противоречиво работала в начале сентября, и поэтому я даже публично приношу им сегодня извинения, когда у нас были определенные непонимания по каким-то вопросам. Я это теперь великолепно понимаю, что это гораздо труднее, чем содержать и делать какие-либо другие коллективы. Спасибо вам большое. И хочу еще сказать вот что. Для вуза наличие театра – это не только важно с точки зрения результата. Мне кажется, это важно еще с точки зрения процесса. Когда студенты собираются, когда они раскрывают себя, лишаются каких-то комплексов и общаются, постигают какие-то азы театра. Может быть, даже они опровергают уже существующие какие-то ГОСТы в самом театральном деле. И самое главное, еще возникает и чувство любви, потому что это молодость. И поэтому нужно успеть в вузовские годы получить не только то, что мы даем образованием. Слава богу, здесь нет начальника управления учебно-методического, которого она сказала, что это самое главное. Но я начальник управления буду на работе. Я считаю, что это тоже важная и неотъемлемая часть для студентов. Николай Данилович подготовил благодарственные письма, и поэтому я хочу их зачитать и вручить. Студенты, которые получат их, имейте в виду, что это баллы, ваш рейтинг, когда вы будете подавать свои документы на повышенную государственную академическую стипендию. Имейте это в виду. Итак, значит, благодарственное письмо вручается Хамзиной Альфине Нагимовне за высокий профессионализм и большой вклад в развитие Башкирского студенческого народного театра «Оскон». Это руководитель режиссер театра. Большой женский подарок. Ну, в смысле, не сковородка, а нормально. Благодарственное письмо вручается Мингазу Гелюсу Индусовичу. Также за высокий профессионализм и большой вклад в развитие Башкирского студенческого народного театра студии «Ускон». Ну, естественно, все передаем в женские руки. Холодные. Надеюсь, подарок она тоже донесет. Они засунет маленький пакет в свой большой пакет. Благодарственным письмом награждаются члены театра студии «Ускон» Гендулина Рушинья. Текст такой же, как у ваших руководителей. Они наносят. Благодарственное письмо вручается Шарифу Ильяне. Благодарственное письмо вручается Галиевой Алине. Она не может не прийти, я ее присматривала для своего сына, но она что-то махнула хвостом. Посмотрим сегодня, можно ли к ней еще раз подкатить. Благодарственное письмо поручается Абдульманову Газизу. Султанову Фанилю. Хорошо, что в театре есть мальчики. Вам не придется, как не помню, играть мальчик, девушка или наоборот. Благодарственное письмо вручается Курсиной Шауре. Баширову Алмазу. Его знают все, у него даже на футболке написана его фамилия. Благодарственное письмо вручается Усмановой Елене Ринатовне. Василию Татьяне вручается благодарственное письмо. Вот мы раскрыли их костюмы раньше времени. Гафарова Гульдар награждается также благодарственным письмом. Господи, какие масюсенькие девочки. Благодарственное письмо вручается Хайрулиной Юлии. Рахмангулова Ильнара. Ялмурзина Алия. Что удивительно, некоторые написано с отчествами. Это, наверное, такое вот сообщество. Хафизова Гульнас. Все очень много поклонников в зале. Фахретдинова Юлия. Тоже маленькие. Это вас подбирает, да, специально? Я бы точно не подошла, к сожалению, на это дело. Ну, колобка могу сыграть, если что, приглашайте. И последнее благодарственное письмо вручается Хафизовой Гульнас. Спасибо вам большое. Хочется под конец что-то сказать, но я ничего не знаю. Обычно говорят, любите ли вы театр, как люблю его я. Кто-то узнал. Вот. Спасибо. Юмор менән һуғарылған һүҙҙәрегеҙ өсөн рәхмәт һеҙгә. Ну что ж, а сейчас пора открывать занавес. Занавес, где простые студенты превращаются в настоящих актеров и актрис. Занавес, где рождаются неповторимые образы. Занавес полон чудес. Хөрмәтле тамашасылар, ә һеҙ алҡыштарығыҙҙы йәлләмәгеҙ. Бөгөн һеҙҙе Осҡон башҡорт халыҡ театры сихри даръяға саҡыра. Ә беҙ башлайбыҙ. Осҡонсолар һеҙҙе сәләмләй. Серле сәхнә донъяһында яҙмыштар йәмләнгәндә, тормоштоң асылын аңлай үҙ-үҙен эҙләгәндәр, хыялды терелтер, өмөттө йәшәтер, күңелдәр көрәшен йәшендә йәшнәтер ҡөҙрәтле көс һиндә. Эй, сәхнә! Эй, сәхнә! Хис тойғолар тауында бәхеттең бар балҡышы, күңелдәргә илткән юлым, театрым, яҙмышым. Бер йыл матур ғына эшләһәң, берәй ат бирермен тигән була, тай бирермен ти. Ҡайҙан ат үҫеүе оҙаҡмы ни тигән була. Дөрөҫ әйтә шул атаһы, дөрөҫ әйтә. Эй, Алла биреп торған аты йәнле булып китһә, беҙ ҙә кеше шикелле йәшәп китер инек әллә? Мине һинең юлың уңманымы әллә тип ҡабул. Улай булғас, Аллаға шөкөр. Бер йыл йыл булған тормош айғаны, айҙың ат булыуы һиҙелмәй ҡала инде ул. Һиҙелмәй ҙә ҡала. Ә беҙгә уның өсөн бер йыл буйы үгеҙ йомоп, егелеп эшләргә кәрәк. Егелеп эшләйһең, эшләйһең. Унан һуң тай ҡонанға әйләнгән көтөргә кәрәк. Унан көнәнгә әйләнгәс тә тағы егелеп ат булмай китә. Исмаһам, һин элеккесә һау сәләмәт түгелһең. Кешегә кейеҙ баҫып, бала һылыу булһа, көндәлекте табып, балаларҙы өйҙә ҡарап ултырыр. Тайҙы бөтөн көн бер йыл ашамай эсмәй йәшәп булмай ҙа таһа. Етмәһә, йылы нисек ҡор килә бит әле. Аслыҡ та булып китһә. Яуыр әле, атаһы, яуыр. Улай өмөтһөҙ булырға ярамай. Яуыр бит. Асан яуыр. Күрәһең, ана йын итеп килә. Исмаһам, йүтәл. Осоп та төшкән юҡ. Күрәһең, тағы бер 15 көн шулай торһа, бөтөнләй ашлыҡ ҡорой башлайсаҡ. Улай булһа, бөттө баш. Атаһы, йә, ятсы, серен итеп алып, иртәгә үк эшкә тотонорға булғас. Ята, ята. Атаһы, эй, атаһы, бөгөн Сулаҡай еңгәм килеп киткәйне әле. Ул әйтә, һинең ти ҡулдарың яман ҡандан һыҙлай ти. Ҡан алдырыр кәрәк ти. Ҡан алдырһаң, бына мин тигән һап-һау кеше булып китерһең. Юҡ та һөйләмәһен тинек шул Сулаҡай әбей. Нимәне белә ул шул? Хәлемдән килһә, мин үҙем ҡан өҫтәтергә аңлайым. Ҡан өҫтәтергә алдырырға түгел. Эх, Сәғүрә, Сәғүрә. Беҙ күргәнбеҙ. Тормош байҙың ете лә күрмәй. Эй, бәхет тигән матурлыҡта ла, егәрлелектә лә түгел икән ул. Бай йөҙө менән бер матур булманы ла, егәрле булманы ла. Еләк кеүек үҫтек, ем кеүек эшләнек. Булмағас, булмай икән ул. Донъяла бай һикереп, ни эшләмәгән ни генә эш ҡалды икән һуң? Көтөү ҙә көттөм, итек тә тектем, мейес тә сығарҙым. Ҡарамыш байҙан башлап Ташлының Тимаш байырына хәтле икәүләп бөтә байҙың күпме урағын урҙыҡ. Ә бәхет булманы. Ҡайҙа һуң ул бәхет? Йә, берҙән-бер атыбыҙға хәтле үлеп ҡуйҙы бит. Атһыҙ ир, ҡанатһыҙ ҡош бит инде ул. Бай килде. Моғайын, ҡайным мәрхүм улым бай булһын тип ошондай исем ҡушҡандыр бахыр. Эй, Алла, яралан бай тыуғанын кем күргәне бар һуң? Thank you. Еңгә, беҙҙең бит вазифа шул. Бына бәндәләргә ярҙам итеү, ҡулдан килгәнсә. Рәхмәт инде. Бына килен, беҙҙең Әхмәдулла мулла бик яҡшы ул. Эшләгән эшен белеп хәл итә. Шуға һинеңә тартынмай ғына ул ҡушҡандарҙы эшләр. Ҡан алып, хәл үҙеңә йәһәт кенә кермәҫ. Шулаймы, Әхмәдулла мулла? Еңгә, тап өҫтөнә баҫҡан. Шуға мулла үҙе өшкөрөп тә ҡуйһын сағында. Эйме? Дөрөҫ, дөрөҫ. Һеҙҙең ниндәй хәлдәрегеҙ нисек әле? Яҡшы инде, яҡшы. Беҙҙеке инде шул ҡартҡанса инде. Бабай тотоп алманығыҙмы әле? Әле уға барып етмәне. Аллаһымды. Ярай инде. Рәхмәт булды. Ай, шул тиклем тәмле сәйегеҙ. Улай ҡулдан килен бит. Ай, ай, ой, ярай булды. Ой, һыуһап килгәйнем. Рәхәт кенә булып ҡалды. Рәхмәт, инде килен, рәхмәт. Бына хәйерле саҡта эште башлайыҡ, килен. Минә иң тәүҙә бер тас кило һыу килтерегеҙ. Әйҙә, әйҙә, йәһәт кенә, йәһәт кенә, әйҙә. Әйҙә, әйҙә. Еңгә, еңгә, тик торма. Бына самауырҙы алып килтерегеҙ. Ага, мин әле эш ҡушамын. Эш ҡушмайым мин. Ваҡыт шуға. Булды, һыу алып килгәндә. Алай шәптә. Самауырыңды күтәртеп йөрөтә. Ой, русса әйтермен нисек була, ипләмәйем шул ҡыҙғанысҡа ҡаршы, ғәфү итегеҙ. Килен, һин бында ят әле. Мин һине тикшереп алайым. Әйҙә әле, килен, йәһәт кенә, йәһәт кенә, әйҙә. Ят, ят, әйҙә. Хәҙер ҡаныңды алып, үҙеңә хәл. Йәһәт кенә кереп, әйҙә. Әйҙә әле. Әйҙә. Әйҙә әле. Ой, Алла. Улдарым. Ай, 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 ай. Улай булмаҫ, улай булмаҫ. Ҡайғырма, килен, ҡайғырма. Бик һәйбәт буласаҡ улай, һа? Бына, килен, һинең туғандарыңа ныҡ ҡан ултырған. Яман ҡан. Бына шул ҡанды алһаҡ Алла бирһә, сихәтләнеп тә китерер. Алла насип итһен генә инде. Алла насип итһен. Әжелен дә йәлләмәгеҙ, Сәғүрә килен унан тыуған. Ана ул яңында йәшәгән кәзәне тоторға бирер. Әйҙә, килен. Аһа, кәзәне биреп ҡыҫҡа ҡуймай. Эйе, шулай бит. Тоҡомо өсөн берәү ҡала бит әле, етеп торор. Ярар, кәрәкмәҫ. Мин ни, Алла хаҡына, балалар хаҡына гына. Ой, салам, мулла, улай тимә. Имсене, Алланың имсеһен алыштырмайбыҙ. Им килешәме ни? Ой, еңгә, иман дөрөҫ, Вә, иман дөрөҫ. шушын ғына. Ҡуйсы, еңгә, кәзәне бирә алмайым да. Атаһы ла быға риза булмаҫ. Беҙҙең бит һыйыр ҙа, ат та, бөтә мал шул тигәндәй. Нисек итеп балаларҙан аҡты тартып алайым? Теләһәгеҙ, теләһәгеҙ, бынау балаларҙы бирермен. Балаҡтының ҡайҙа? Бынауы аллы гөллө. Ниә, мулла быға ла риза булыр ул? Риза булмайым мин. Эйе, бына тигән был балаҡтарға ҡараны. Мейҙәрен, биләктәрен әйтәм, ҡараны ниндәй сауыл. Ай-һай, килен, үҙең һуҡтыңмы? Матур шул. Ҡыҙ сағында мин муллаларҙы тешләргә бик ҡурҡынсым. Шул саҡта кешеләр биргән елдәрҙән иләп, буяп, үҙемә лә ошо балаҫты һуғып алған инем. Кер төшөрмәй, бирешемә һаҡлай инем. Килен, килен, әйҙә, йәһәт кенә, йәһәт кенә, яҡайғаны, әйҙә. Хәҙер өшкөрөп тә алырбыҙ, ҡаныңды ла алырбыҙ. Йәһәт кенә, һаулыҡ, әйҙә. Бик һәйбәт булыр. Әйҙә, рәхмәт, рәхмәт, еңгә. Һин һаман кәләш булһын. Әле тик ҡайғырма. Һәйбәт булсаҡ. Ә, тәк, килен. Тәүәккәлләйекме? Тәүәккәлләйек. Аллаға тапшырҙыҡ бит, оҙаҡлатма мулла. Әйҙә. Ҡуйсы, Килен, килен, ҡайғырма, килен, ҡайғырма, ҡайғырма. Һәйбәт буласаҡ. Бисмиллахиррахманиррахим. Уй! Әсәй, күңеле тартмай инде. Мулла ла быны ишетмәй ҡушты. Әсәйемдең ҡулы тағы ла нығыраҡ ҡыҫып тотҡас, беләк бөгөндәге ниндәйҙер тамырға бәкемене сапты. Ә бер йылан Бер әбей менән бер бабай булған ти. Уларҙың бик матур бер улы менән бер ҡыҙы булған ти. Бер көндө әбей ҡаты ауырып үлгән дә киткән ти. Шунан бабай күрше ауылға барып, үгәй әсәй алып ҡайтҡан ти. Ә ул Мәскәй әбей булып сыҡҡан ти. Һәм шул Мәскәй әбей был бабайҙың балаларын берәм-берәм ашап бөткән ти. Для вас выступала подготовительная группа Башкирской студенческой народной театральной студии «Оскон» Ильнара Рахмангулова, Диана Вакилова, Юлия Фахретдинова и Алия Илмурзина, а также старшая группа Алмаз Баширов, Газиз Абдульменов и Фаниль Султанов. Спасибо, ребята! Красиво не то, что по-театральному ослепляет и дурманит зрителя. Красиво то, что возвышает жизнь человеческого духа на сцене и со сцены, то есть чувства и мысли артистов и зрителей. Эти замечательные слова великого человека с большой буквы Константина Сергеевича Станиславского должны жить в сердце каждого человека. Ведь театр – это жизнь, а жизнь – это диалог. Һәм тап ошо уй һәм ниәт менән йәшәй беҙҙең Оскон халыҡ театры. Шуға ла театрыбыҙҙың репертуарында тик фәлсәфәүи, тәрән мәғәнә ятҡан һәм дә социаль проблемаларҙы яҡтыртҡан спектаклдәр ҡуйыла. Мы не можем не отметить одну из важных и сложных постановок театральной студии «Оскон». Спектакль «Любишь, не любишь» по пьесе нашего величайшего драматурга Флорида Булякова не оставил равнодушным никого. Как говорят сами воспитанники студии, этот спектакль является неким талисманом и визитной карточкой для них. И эта постановка дала для них новое дыхание. Благодаря этому произведению актеры научились многому, они поднялись на ступеньку выше. А сейчас приглашаем на сцену специалиста первичной профсоюзной организации студентов и аспирантов Башкирского государственного университета Романа Андреевича Кремешного. Много говорить не буду. Хочу от лица первичной профсоюзной организации пожелать театральной студии «Оскон» дальнейших творческих успехов и вручить вот такой небольшой сертификат на небольшую сумму рублей для дальнейшего, как раз таки, творческого развития. Можно пригласить? Пожалуйста. Спасибо большое, Роман Андреевич, за ваши искренние слова. Театральная студия «Оскон» старается развивать себя с разных сторон. Одним из главных событий в жизни молодых артистов стало участие в съемке короткометражного фильма «Осиротелый» молодого режиссера Рустема Шайхутдинова. Ә хәҙер, хөрмәтле тамашасылар, осконсылар әҙерләгән киләһе ижад емешен ҡарап үтер алдынан ошо сәхнәгә дәррәү алҡыштар менән Ятим киноһының авторын һәм режиссерын саҡырайыҡ. Йәш режиссер Рөстәм Шәйхетдинов. Сәхнәбеҙ түренә рәхим итегеҙ, Рөстәм Ғафуан улы. Дорогой наш театр «Оскон», я искренне вас поздравляю с вашим первым юбилеем. Быть руководителем театра – это очень тяжело. Вы ставите прекрасные спектакли, постановки, и я желаю вам дальнейших и огромных успехов в творчестве. И самое главное, хочу выразить вам благодарность за участие в нашем фильме «Ятим». Вы большие молодцы, вы показали себя с профессиональной стороны. И, Альфина, можете обучить. Благодарственное письмо от нашей студии за участие в фильме «Ятим». Мин бит үҙем Ул фәрештә кеүек саф ине. Вафат. Ул осто. Кан ага телемдә, Өзсәң кан ага телемдә. Мин тыуғанда ла Йөрәк шулай ҡойоп, ямғыр яуған. Ерҙе дер һелкетеп йәшен йәшнәгән, күк күкрәгән. Атайым шундай ямғыр аҫтында өләсәйемде ҡыуандырам тип ауылға йәйәү сыҡты. 5 йәшкә тиклем беҙ ауылда йәшәнек. Унан һуң ҡалаға күсеп киттек. Хәҙер инде мин ҡала егете. Әлбиттә, бөгөн мәжлес! Атайым начальнигы саҡырған. Бөгөн ниндәй саралыр мөһим түгел. Сөнки иң мөһиме ул аралашыу. Начальство менән дуҫ булыу. Был минең атайым. Яҡупов Тәлғәт Ирек Тәлғәт улы. Милиция майоры. Бөтә ғүмерләгән дөрөҫлөктө эҙләүгә бағышлаған, тик ниңәлер шул эҙҙән үҙҙәре карьера ҡороуға ҡайтып ҡалған. Минең әсәйем. Беҙҙең яратҡан әсәйебеҙ. Гүзәлиә. Атайымдың яратҡан тормош иптәше йәш саҡта ижадҡа бик маһир булған, тик ғаилә мәшәҡәте арҡаһында ғүмер буйы балалар баҡсаһында тәрбиәсе булып эшләргә мәжбүр булған. Тәбиғи мөләйемлеге, инсафлығы, сағылығы менән бәхетле ҡыҙ. Ул әле өйҙә юҡ. Ул өләсәйҙә. Ҡунаҡта. Ул әле өйҙә юҡ. Һәм мин Якупов Айрат Ирек улы. Ата әсәйемдең ышанысы, уларҙың тормошҡа ашмаған хыялдарын ысын барлыҡҡа әйләндерергә тейеш булған кеше. Минең дуҫтарым да юҡ кеүек. Мин йәштәштәр менән дә аралашмайым. Ә был минең бүлмәм! Минең еңмәгән наградалар, алмаған дипломдарым юҡ. Ғөмүмән әйткәндә, мин бик аҡыллы, тырыш, әҙәпле, тәртипле егетмен. Айырыуса мине матур йырлай тиҙәр. Һәм мәжлес һайын мин ҡунаҡтарға бер йырымды йырлап етерәм. Эйе, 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 эйе. Мин бит йырлай торғайным. Мин йырланым бит, һеҙ миңә ҡул саптығыҙ. Мин йырланым. Мин иҫләйем. Мин йырлайым. Ҡайҙа әле, ҡайҙа әле, ҡайҙа әле, ҡайҙа әле, ҡайҙа әле, ҡайҙа әле. Хәҙер мин барыһын да иҫләйем, мин барыһын да ҡайтарам. Бына, бына. Һинең исемең нисек? Айрат. Ирекович. Улайһа мин Эльмира Ямилевна булам. Бик шатмын. Ә нисек һин шатлана алаһың? Һин бит мине бөтөнләй белмәйһең. Шатлан. Белмәйем. Ярайса, беләм, мин шаярттым. Шаярттым. Ярай, һин ҡара әле. Мәктәптә уҡыйһыңмы? Ә нимәгә? Нисә йәш икәнеңде белмәксе булаһың? Ярай. Егеттәрҙең беләһеңме, ғәҙәте шул, улар ҡыҙҙың нисә йәш икәнен белгеләре килһә, нисәнсе класста уҡыйһың, мәктәптә уҡыйһыңмы тигән һорауҙар бирә башлайҙар. Үҙҙәренсә культурно ғына ҡыҙҙың йәшен белергә маташалар. Миңә 18 йәш, мин мәктәптә уҡыйым. 11-нсе класста. Ә һин нишләп шундай моңһоу? Моңһоу? Мин яратам әле. Белмәйем. Белмәйем. Һинең һәр көнөң ошо үтә. Нисек? Ну, китаптар уҡып, йырлар йырлап. Одним словом, скучно. Скучно. Шулай. Шулай үтә. Һәм һин шуның менән ҡәнәғәт? Ҡәнәғәт? Ә үҙең нисек уйлайһың? Минең уйлауымса, юҡ. Дөрөҫ. Дөрөҫ. Тимәк, нишләргә кәрәк? Нишләргә? Башҡараҡ эшләй башларға кәрәк. Башҡараҡ. Башҡараҡ. Мин белмәйем. Ә һиңә белергә кәрәкмәй? Бары тик теләгең киләме? Хәҙер үк башлайбыҙ. Туҡта. Һинең вино эсеп ҡарағаның бар? Тимәк, эсеп ҡарағаның бар. Ана унда вино шешәһе ултыра кухняла. Шуны алып киләм. Ярай. Ана шул хөрмәтенә. Рәхмәт, мин мәктәптә кружокта йөрөйөм. Мин килә. Рәхмәт. Тик менә иреннәреңне. Һин уҫалһыңдыр инде. Юҡсы, бер ҙә уҫал түгелмен. Ә һин үбешә беләһеңме? Белмәһәң, Минең исемем Айрат. Бөгөн ябай ғына көн түгел. Мин бөгөн башҡаса йәшәй башлайым. Мин бәхетле булырға тейешмен. Мин яратылырға хоҡуҡлы. But I'll be seeing you. Ошомо, ошомо мин һөйләгән бәхеттәр йорто? Бәхет? Юҡ. Эльмира, мин һиңә ғәфү ит, үпкәләмә, был йәмһеҙ фатир. Бында ремонт эшләй, Эльмира. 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 Ниңә нимә булды, Эльмира? Ниңә белмәне, Эльмира? Эльмира. Ҡара әле. Мин дарыу бар инде, машинаны алып киләйемме хәҙер? Хәҙер, хәҙер, хәҙер. ҡыҙыҡлана. Был һинең фатирмы? Әйе. Юҡ, был минең фатирым түгел. Эльмира, Эльмира. Әйҙә китәйек бынан. Был ҡотһоҙ ғүмер. Әйҙә. Юҡ, китмәйем. Сәләм, именинница! Бына һиңә подарок, с днем рождения. Тебе счастья, здоровья, такое. Марат, таныш бул, был Хайрат минең дуҫым. Бик шатмын. Айрат, значит? Әйе. Айрат? Ага. Хайрат. Хайрат беҙҙең сәхнә кешеһе, ул матур йырлай. Да ну на! Ну-ка, минең данлы күптән концерт күргән юҡ әле. Әйҙә әле, ну-ка, спой-ка. Юҡ. Ғәфү итегеҙ. Мин йырламайым егеттәр. Мин йырламайым, ғәфү итегеҙ. Мин тауышым. Мин сығып киләм. Бында миңә һауа күпләп ҡыҫа. Зонтик захватит, тышта ямғыр яуа. Марат, мин һиңә әйткәйнем, бер кеше килтерһәм, бирәм тип әйткәйнең. Ә, әйе, әйе. Оп, ашыҡма. Буттыр, буттыр, ботҡа бешкән. Эсенә сысҡан төшкән. Уй! Әйҙә, Гүзәл. Әйҙә, ултыр. Ә бының нимә? Аҡсаһы бармы? Аҡсаһы? Әйе, аҡсаһы. Бар. Юҡ. Бар? Юҡ, бар. Бар? Бар, ул Юҡ, аҡса. бар, юҡ, юҡ, бар. Ул таба. Таба? Таба. Әйҙә. Мягенько. Марат. Ага. Был мин. Зинһар, һин бит мине ярата инең, итләйеңме? Һин бит әйттең. Бер кеше килтерәм, бирәм, тип итләйеңме? Итләйем, итләйем. Һарыҡтың һарыҡ булыуына бүре ғәйепле түгел. Һин бит әйттең. Һин бит әйттең, бер кеше килтерәм, бирәм тине. Һин бит үҙең мине әтәгә ултырттың да сығарып ташланың. Бир, Динар, бир. Динар. Бир. Тегендә шкафта. Шкафта тием. Шкафта, эй, шкафта. Шкафта. Шкафта, шкафта. Ай, шкафта. Ага, ага. Ишектең барыбер. Ира, стоять! Похвали, похвали. Ишеттеңме? Әйҙә килеп, әйҙә килеп уйлауыңды аңлатып тороу кәрәкмәй. Шулаймы? Әйе. Садись. Lan, Romeo, ғашиҡ булдың. Эмира! Ромео, ғашиҡ булдыңмы? Мин атай белән кил. Мин полиция саҡырам. Инде полиция тағы өлгөрмәҫ тә. Ул саҡта беләм, Джульеттаңды киҫәк-киҫәк йыйып алырһың. Тор әле! Мин бит үҙем бер заключенный һымаҡ йәшәйем. Нишләп уйламайым? Ә? Шуға ла һин бында. Шуға ла Эльмира бында. Шуға ла һин Эльмира менән. Һеҙ икәү яратырға хоҡуҡлы күбәләктәр һымаҡ. Күбәләктәр! Ромео! Джульетта! Ә, Джульетта! Ҡара, һеҙ икәү яратырға хоҡуҡлы. Һеҙ икәү бергә булырға тейешһегеҙ. Шуны аңлайһыңмы? Ана Джульетта инде килеп бара. Ромео! Эй! На, Джульетта! Эльмира! Рәхәтләнегеҙ! Эльмира! Эльмира! Эльмира, ҡара миңә! Эльмира! Ас күҙеңде, Эльмира! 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 Эльмира, ҡара миңә! Нимә эшләнеләр улар? Нимә эшләнеләр? Ауыртамы? Мин янымда. Эльмира, һин һәр ваҡыт минең менән булаһыңмы? Һин минең менән буласаҡһың! Һин! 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 Был донъяла нисектер һалҡын. Ҡара тимер минең күкрәктә. Шомло бушлыҡ тирәһенән юҡлыҡ ҡысҡырыуы ишетелә. Юҡлыҡ ҡысҡырыуы ишетелә. Ҡыҙым, нишләп ултыраһың? Дауға булмай һымаҡтар. Теләгең әйҙә, өҫтәлдә әҙерләй. Әсәй, Ау. ағайың күрендеме? Юҡ, иртән йоҡлап ҡалғайны. Әсәй, һин бер нимә лә һиҙмәйһеңме? Нимәне? Һуң, һуңғы ағай әллә нимә эшләне бит. Беҙҙең менән кешесә һөйләшмәй ҙә. Һуң, булғылайҙыр инде. Ул бит егет кеше. Ҡыҙҙар менән аралашҡас та төрлө хәлдәре булғылайҙыр инде. Һуң, әсәй, уның бит унда өйҙә лә булғаны юҡ. Беҙҙең атай бигерәк ҡунаҡсыл кеше инде ул. Аҙым һайын ҡунаҡ саҡыра. Нишләй ул бында? Ул ҡурҡытаһың бит. Кешенеке тиергә ҡурҡмағанһың бит. Ул һин бит әллә ниндәй шиғырҙар яҙа башлағанһың, ағай. Венера мине яңғыҙым ҡалды әле. Мин егеттәр менән һыра башлағайныҡ, миңә иғтибар йәлеп итмә. Ә беҙҙә бөгөн байрам. Ниндәй? Атайға подполковник званиеһын биргәндәр. Ниһайәт. Йырлайһыңмы? Йә. Нимә? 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 Бөгөн йырлайһыңмы, Тим ағай? Һин бит Юҡ, юҡ. Һин бит һәр бер мәжлес һайын йырлай торғайның, ағай. Ағай, мин бит күреп торам, һиңә нимәләр булған? Ярай. Ниндәй тауыш ул? Әсәй, ул арыған, тыйма, ағай. Янымдан йән фарман үтеп киттем. Айрат. Улым, һәр көн шулай хәлдән сайын ҡайта. Туҡта, туҡта, ҡыҙым. Бына шөғөлөмдө туҡтатып торорға кәрәк. Шунан һуң иртә менән эшкә баҡсаға барырға кәрәк. Һин өйҙә юҡ. Атайың да бит инде көндә шулай һорай алмайым. Шунан һуң салондарға яҙылдым. Унда ла бара алманым, сөнки һин өйҙә юҡ, улым. Әсәй, әйҙә инде китәйек. Әйҙә, өҫтәл әҙерләргә кәрәк. Туҡта әле. Айрат, бөгөнгө мәжлестә вазифаңды ипләйһеңдер тип ышанам. Әйҙә инде тиҙерәк, әсәй. Ҡунаҡтар бит килә өлгөрмәй. Иң матур костюмыңды кей, аңланыңмы? Әйҙә, әйҙә. Әҙерләй. Бөгөн иртән ҡояш сыҡмаҫ. Күктә йондоҙҙар һүнде. Яңғыҙ айҙың һалҡын нуры боҙ итте күңелдәрҙе. Бөгөн иртән ҡояш сыҡмаҫ. Күктә йондоҙҙар һүнде. Эретмәҫ күңелдәрҙе. Кипмәҫ сабыйҙар йөҙөндә ҡанға батҡан йәштәре. Бөгөн иртән ҡояш сыҡмаҫ. Күктә йондоҙҙар һүнде. Яңғыҙ айҙың һалҡын нуры боҙ итте күңелдәрҙе. Бөгөн иртән ҡояш сыҡмаҫ, эретмәҫ күңелдәрҙе. Кипмәҫ сабыйҙар йөҙөндә ҡанға батҡан йәштәре. Бөгөн иртән ҡояш сыҡмаҫ. Айҙың Айрат. һалҡын Айрат. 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 Өйҙә юҡмы? Шым. Шым тием! Шым! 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 Шым ишетеүҙәре бар, шым! Шым! Үҙеңдәй баяғындай алдыңмы? Әллә мине үҙеңә тейешле тип күрәһеңме? Юҡ, юҡ, юҡ. Мин түләрмен, ата. Минең була аҡса. Бәлки миңә шулай оҡшай. Һин ҡарап тороп бит ултыраһың бит, бара. Мин түләрмен. Ай, бар. Юҡ, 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 туҡта. Мин теләһәң нимә эшләйһең? Теләһәң нимә эшләйһең? Тик генә. Бара. Тектермә мине. Эйе. Минең ҡулда һинең ғүмер. Миңә килеп, тәмләндермә. Теләйем. Ғүмер бирәм. Теләйем икән. Юҡ. Барыбер. Минең ҡулда. Марат. Марат теләйһең икән. Мә, ал янымда тик. Һуңғы тапҡыр ғына тәмен тойоп ҡалайым сиңә. Һинең тиңлек бар бит. Булғас. Миңә һинең тиңлек кәрәк. Бөткәнмен йоҡоҙҙан. Юҡ. Юҡ. Эй, туҡта, туҡта. Нимә булды, Гөләй? Ярай, ярай, ал. Тик бир генә, бир. Яҡтылыҡ. Ана кемдер ҡул болғай. Күбәләк. Мин күбәләк. Әммә мин өйөмдән түгел. Һыуыҡ. Ҡалай һыуыҡ. Хайрат. Хайрат. Ҡосаҡла мине. Иркәләп кенә йоҡла. Минең йоҡом килә. Мин ҡайҙа ул? Ниндәй көн бөгөн? Эльвира! Кисә нимә булды? Нигә ҡайттың? Әсә. Ғафулла! Әсәйгә ташландым. Нисек алдым һуң мин? Аҡса юҡ инде. Аҡсаһыҙ ғына килдем. Урыҫҡамы? Ирем. Ирем. Ишетәһеңме? Өйөбөҙҙә үлем тынлығы. Ике баланың береһе лә ҡалманы. Зиләне лә юҡ. Яратмағанлығы барыһы ла харап итте. Ирем ауылға ҡайтты. Ирем алышҡын ауылға ҡайтты. Мин һөйөүемде һаттым. Мин һөйөүемде һаттым. Мин һөйөүемде һаттым. Яҡынға кил мин хәҙер! Әсә! Зилә! Зинһар, зинһар, ташламағыҙ мине. Ҡалдырмағыҙ мине бында! Берәү, икәү, өс һәм дүрт. Әсәй, бәрәстәр бик күп. Һанап бөтөрөп булмай. Ниңә һуң йоҡо алмай? 5, 6, 7, 8. Бер ябыҡҡа бер һимер. Башымда һый бар, әсәй. Мин яныңда бәләкәй. 9, 10, тағын берәү. Быныһы бигерәк тәү. Миңә ауыр, әсәй, йыуат. Бишеккә һалып йоҡлат. Минең исемем Айрат. Мин ауырыу. Ул бик ауыр. Минең исемем Айрат. Мин ғаиләмде харап иттем. Мин наркоман. Аплодисменты. Спасибо, Оскон, спасибо за ваше мастерство, спасибо за ваши чувства, спасибо, что вы есть. Хөрмәтле тамашасылар, әле генә һеҙ Илгиз Зәйниевтең «Балаҡайым» пьесаһы буйынса ҡуйылған «Бөгөн иртән ҡояш сыҡмаҫ» социаль драма әҫәрен ҡаранығыҙ. Наркоманияға ҡаршы ҡуйылған спектакль һеҙҙе лә битараф ҡалдырмағандыр тип ышанабыҙ. На сцену приглашается специальный гость, оперуполномоченный управления по контролю за оборотом наркотиков МВД Республики Башкортостан, майор полиции Киреева Регина Равильевна. Добрый вечер. Я, наверное, единственный гость сегодня, который пришел без подарка. Прошу меня извинить. Дело в том, что я только вчера узнала о существовании этой театральной студии. Очень рада, что сегодня оказалась здесь. Такие очень талантливые ребята, прекрасная, замечательная игра. Мне очень приятно, что они не оставляют без внимания социальные проблемы, такой, какой является наркомания. И очень приятно, что они вносят вклад в профилактику наркопотребления. Постановка очень выразительная. И мне кажется, нам нужно объединиться и сделать так, чтобы как можно больше молодых людей ее увидело. Я поздравляю замечательный коллектив с днем рождения, желаю вам процветания, а всем, кто сегодня здесь присутствует, крепкого здоровья. Это самое главное, то, что позволяет нам жить, творить, любить. Всего всем самого-самого хорошего. Спасибо большое, Регина Равильевна. А я приглашаю на сцену заслуженного деятеля искусств Республики Башкортостан, члена Союза деятелей культуры, сценариста, режиссера и продюсера Куватову Альмиру Шарифовну. Хәйерле кис, байрам менән барығыҙҙы ла, туғандар, дуҫтар. Мин әле генә ҡараған спектаклдең тәьҫире аҫтындамын. Гөлгөсә Дәүләтбаеванан режиссер тип ҡысҡырҙыҡ. Кем булды режиссеры? Әлфиәгә әйҙәгеҙ, алҡышлайыҡ тағы бер тапҡыр. Режиссера! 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 Бына 5 йәш Осҡон театрына, 5 кенә йәш Осҡон театрына, 5 йәштә бала нимәләр эшләй белә? Нимә эшләй белә бала 5 йәштә? Һөйләшә белә, атлай белә, ҡайбер балалар хәреф таный белә, мультик ҡарай белә, әй бит? Ирешә беләләр, әй бит? Ҡайбер үҙенә, ҡайбер балалар, йәһүд балалары төймә таға белә, әй бит? Ә һеҙҙең Осҡон театры Әлфинә нимәләр эшләй белә? Нимәләр эшләй белә? Әйҙәгеҙ һанайыҡ. Бына беҙ нимәләр күрҙек туғандар? Что они умеют делать? Театры. Вот какие отрывки, из каких спектаклей мы видели отрывки? Что умеют делать театры, артисты театра Альфины, театра Осҡон? Они умеют играть в драме, они умеют играть в комедии, они играют в социальной драме, они снимаются в кино, они победители республиканских, международных конкурсов. То есть они впереди планеты всей. Вот мы сегодня сидим, смотрим и думаем, надо же, так убедительно играют, так искренне. Вот иногда некоторым профессиональным артистам не хватает вот этой искренности. Они искренние, да? Да. И поэтому я поздравляю. Я думаю, что вот то, что вы ищете, что вы ставите разные спектакли, что вы пробуете свои силы и там, и тут, в разных жанрах, честь и хвала. Баш эйеп, рәхмәт әйтеп, мин ҡотлайым, уңыштар теләйем. Мин ышанам, что, башҡортса әйтәйем, мин ышанам, һеҙҙең артистарығыҙҙан киләсәктә сығасаҡтар драматургтар, журналисттар, киносценаристар, кинорежиссерҙар. Мин уйлаймайым, һеҙҙең уҡып бөткән уҡыусыларығыҙ бөтәһе лә уҡытыусылар булып китер тип. Һеҙ ҙә ҡушылаһығыҙ миңә әйткән теләктәргә, ышанаһығыҙ. Осҡонлыларҙы тыуған көнө менән ҡотларға тиеп, бөгөн бик күп арҙаҡлы шәхестәр һәм дә мөхтәрәм ҡунаҡтар килеп еткән. Шулай итеп, ҡотлау һүҙҙәрен еткерер өсөн Башҡорт дәүләт университетының башҡорт филологияһы һәм журналистика факультетының деканы Әхмәдиев Риф Барый улын сәхнәгә саҡырабыҙ. Рәхмәт. Хөрмәтле профессор, укытучылар, студентлар, мин үзебезнең башкорт һәм журналистика факультеты коллективына эндәшәм. Һеҙҙе бөгөн беҙҙең факультетта булған театр байрамы менән ҡайнар ҡотлайым. На то есть полное основание в том, что основу театрального коллектива составляют студенты нашего факультета. Это много стоит. Мы этим коллективом гордимся. Вы сами видите, это актерский коллектив многопрофильный. У них широкий амплуа у каждого. Они уже многие специалисты будущие. Они уже сегодня проявляют активность журналистики, радио, телевидение, журналистики. Вот одна из них, автор, ведущая программы «Шаура». Таких очень много. Сегодня, завтра они, конечно, покинут наш университет. Некоторые. Я очень горжусь, что сегодня у нас театральный вечер удался. И мне несколько грустно, в том, грустно, что некоторые наши актеры, студенты, они заканчивают и, ну, будут уже служить другому делу. Я надеюсь, что они будут служить своему делу, своей избранной профессии честно, добросовестно. И мне очень хочется, что вот название вот этой социальной драмы «Сегодня солнце не зайдет», это для них, для наших ребят и для вас в том числе останется только сценической театральной метафорой. Я поздравляю с успешным вступлением наш коллектив. Хочется сказать, что они достойно встретили пятилетний юбилей и достойно они подтвердили звание народного, поскольку ровно год тому назад им было присвоено звание народное. Это достигается не так просто. Я вот в связи с этим очень благодарен работникам Республиканского центра народного. Я очень благодарен нашему духовному идейному руководителю, которая первый раз подсказала такой вариант, что наш коллектив уже возросшего уровня, что коллектив заслужит звание присвоение народной Татьяне Николаевне Хайбулиной, декану театрального факультета Государственного института искусств. Я очень благодарен, мы все, управление по воспитательной работе несет благодарны, тому, что Государственный институт искусств предоставил нам вот такую сценическую площадку. Я очень благодарен Розалии Иршатовне, директору студенческого клуба нашего Башкирского государственного института. Знаете, Розалия Иршатовна, пожалуйста. Вот, наш директор студента. Я благодарен начальнику управления по воспитательной работе Венина Муратова. Знаете, вот буквально вот это 1,5 часа прошло, да, 1,5 часа, это у нас одна пара и еще 35 минут, да? Вот это время оно прошло мгновенно, незаметно. А знаете, ради этого сколько труда вложено. Подготовительная работа велась, наверное, более месяца. Вот это одно. Еще второе. Значит, театральная постановка, вот сегодня театральный вечер, удачный, хороший. Я никак не могу сейчас отойти от впечатления. Я как будто в том мире нахожусь. Наверное, это чувство охватило со всеми, да? Это, оказывается, если труппа умеет играть, если хотите хороший драматический материал, это волнует всех при умелой, хорошей игре актера. Что еще хочется сказать? Театр – это театральное искусство, искусство синтетическое. Я говорил просто в организационном плане, труд многих работ. Но что такое спектакль? Это материал, текстовой материал, это, значит, режиссура, это метафория, бутафория и другое, и другое. Но если вот так этот коллектив сложился, как народный театр, в этом огромная заслуга руководителя театра Альфины Хамзиной. Вот она создала в течение 5 лет очень сплоченный театральный коллектив. Альфина, значит, мы желаем тебе успехов, твоей дальнейшей трудовой, театральной, семейной жизни. Вот знаете, вот мы сидели рядом с народной артисткой Российской Федерации Тансулпан Бабичем, вот она сидит рядом. Вот в Москве вспоминала свою молодость. Когда мы учились, у нас на факультете, тогда еще на филологическом факультете был тоже башкирский театр. Но этим башкирским театром руководители два народных артиста Башкирской ССР. Закия и Гата Арслан. Это были ведь народные артисты. А Альфина, студентка нашего факультета, никто ее не заставлял организовывать, руководить, достигать таких высот. Это настоящий героин. Спасибо, Альфина, они уже тоже семейный дуэт. Работают в нашем театре. Ну, всем нашим ребятам удачи. Грустно, конечно, но что ж поделаешь. Мы же грусть и радость. Я горжусь, радость тому, что сегодня вечер удался. И несколько грустно в том, что наши некоторые, возможно, актеры настоящие, они покинут нас. Всем здоровья и успеха. Ну, воспользуюсь моментом анонса. У нас вот сейчас на факультете, в МИСЕТе происходит, ну, много мероприятий. У нас на факультете запланировано где-то до конца месяца 5 мероприятий. Они все приурочены к предстоящему столетию Республики Башкортостан, то есть Башкирская ССР, столетие Мусаи Карима. Ну, знаете, 28 числа, уважаемые наши студенты, состоится выступление нашего коллектива в рамках студенческой весны 2017. Добро пожаловать. Спасибо всем. Вот и все. Вот и подошел к концу наш творческий юбилейный вечер. Как много прекрасных слов мы услышали от наших почетных гостей в адрес Башкирской народной театральной студии «Ускон». И мы благодарим вас, дорогие гости, дорогие друзья, родственники, за то, что сегодня вы вместе с нами переживали и радовались. А сейчас мы говорим вам... Сәхнә артында торған йәш артистларҙың йөрәк тибештәрен беҙ бында тойоп, ишетеп торабыҙ. Шуға күрә һуңғы һүҙҙе, хушлашыу һүҙҙәрен әйтергә Осҡон коллективын саҡырайыҡ. Күрһенгә, ҡыҙҙар, егеттәр. Дисәк бар һәм тик шулай бул. Оҡшама бүтәндәргә, теләгәндә иркәләп ал. Әрләгең килә әрләп. Ҡалғанда ҡалып тип донъяларҙың Башкирская народная театральная студия выражает огромную благодарность ректору Башкирского государственного университета Морозкину Николаю Даниловичу, Муратовой Венере Нажиповне, Габитовой Айгуль Айдаровне, Селимгаеву Айнуру Разифовичу, всему коллективу студенческого клуба Башкирского государственного университета.